4年级的小宝贝儿，今天我们要学习第5单元单词预习 beef 牛肉 chicken 鸡肉 noodles 面条 soup 汤 vegetable 蔬菜 chopsticks 筷子 bowl 碗 fork 餐叉 knife 刀 spoon 勺 dinner 中午或晚上吃的正餐 ready 准备好 yourself 为自己取用 pass 给递 try 是尝试，一起来预习一下吧。